La tātou amatalia nei sauninga so fa malu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Le atuae o lo atua lava oe, o te ala sa ili ia te oe. Ua fie inu lo anganga ia te oe. Ua ou matua nau atu ia te oe le unau mati e lai loa ai, e le aini vai. Ia o i loa lo malosi ma lo mamalu, e pe ona o i loa oe i le malu malu. A wā o lo alofa e sili ona le leile i le ola. O te vi atu lava ia te oe i o ula ngutu. O lea o te whaamanu atua ia te oe a o uola. O te si i o lima i lo suafa tātou te talo. O le atu a oe sili ese. O le tupu sili la ua fio i lunga malalo nei. O le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Matou ulu fale le nea fiafi lo fale tāpuai. O au na o ewa e wala awina le soifua. A wā lava ia, le taita inga, ma le whaafua ina si o mātou atunu. Ma le tautua ina o tangata lo mātou atua. Au mātou leila aloa e whaia le nei sauninga. Mātou te wala aulia lo wanganga pa ia e a fio mai se ia to ia le mea nei. Whaatumuina le nei lava fale i lo mamalu se o mātou langona le pai mai o lo mawhanawhana o lo oli ma lo file mu. Iai lo whaauunga mai lava le amatalia o le nei sauninga se i o olo na whai uina. I umea umai lo lava vi inga o le tatalo e a wala tu le suafa Yesu Keriso. Amen. Le a tātou vivi atu i le atua i le pese o saunia ele. Tanga luengo whamasinonga pese mai tu spesele e kalesia e whakasa pese fitu.
talo le whaafitai. Tātou ifo matatalo le atua. Le atua le mātou tamapa i ai. Ua poto o lau whanau, luma o lau fio. Mātou te whiasi i atu le vi inga ma le whaafitai lau fio. Ua te tau maono mea ia i mātou. Le atua le mātou tamā. Mātou te whaafitai mo awa noa. Wa e au mai mo i mātou. Mātou te tāpua i whaatasi ai. Mātou vivi i whaatasi. Whaafetaia le alofa o lawa fio. Mātou ai oi atu mo a mātou hangasala. Ina ia whaamangaloina. Whaapena mo ni a mātou mana onga. Le atua le mātou te mā. Whaafetai tele mo ia wanoa. Mātou te whaafetaia lawa fio te mā. Mo le soifua au auna. Au auna nei. Wa mātou poto whaatasi. Whaafetai mo le awhionga le tamaitai pāle mia malana kāpeneta. Whaafetai mo le awhionga le whaamasino sili ma le wasenga o whaamasino. Whaafetai mo le awhionga le fufonga fetalai ai maise le mamalu a sui usufono le pāle mene o Samoa. Le atua lo mātou tamā. Whaafetai mo lo lātou soifua ngā lulue mo si o mātou atu nuu. E vi ia lava lawa fio iau to finga tamā. Whaafetai mo soifua au auna matanga luenga. E o fo i matanga luenga nei wa mātou poto whaatasi. Vi ia lawa fio. Iawa noa mātou te ngā lulue whaatasi ai. Ia whaiani ngā luenga e mau ai se vi inga o lawa fio. Le atua lo mātou tamā. Whaafetai mo si o mātou atu nuu. Whaafetai mo le whaawasenga o whaafeangainga. Te tonu o nuu mā lalawhanga e so o se whata whaitau langa. Tāpua ia pēr whaiva o lo atu nuu, lau MALŌ, ma le atu nuu atoa. O ta māmati nā mātutua. Te talo pēr i le au ma le pō au au mātou whaiva e ngā lulue ai. Le atua lo mātou tamā whaafetai. Whaafetai tamā. Mātou te popole pēr i le o mai o le whaamai si o mātou atu nuu e ono pangati ai pei tai tamā. Whaafetai lo wanga le lei si o mātou atu nuu. Wa e whaalia lava lo alofa tu noa ia Samoa whaafetai. Whaafetai tele. E o mai ia matoe mo watu. A wao lo e sila alofa si o mātou atu nuu. Oia le atua e whaamaoni lo alofa i o tangata. E te tali foi i o mātou manao. Vi ia lava oia le atua lo mātou tamā. Whaafetai lo mātou tamā. O ti munga. Mātou te maua e whaasusu ai le lau ele. Maua ai le ola. Lanu mea mata lo mātou si o manga. E ui foi o nisi o taimi. Mātou te langona. Pei o ni matangi e a whaa. Whaapea foi mafui e o mai si o mātou atu nuu. Pei tai tamā. Whaalia pea loa lofa. E pui malu pea ia Samoa. Vi ia lava oe le atua lo mātou tamā. E ui ina pangatia nisi atu nuu. Pei tai tamā wa e alofangia pea Samoa. A wā si o atu nuu e whaavai lawa fio. Vi ia lawa fio iau ngā luenga mamana. Iau whaamanuianga e tele i lungo si o mātou atu nuu. Ua tele ngese pēr lau tu o sā, ai ua tele pēr lau alofa. Le atua lo mātou tamā. Mātou te whaafo i atu le vi inga i lawa fio e ui ina ele lava o mātou upu. Ai mātou te talo tamā ia e sila mai o mātou anganga. Mātou te tū whaatasi. Whaafo i atu le vi inga i lawa fio. I lau suafa Iesu o mātou wala awa tuai.
Le atua pa I ai, le atua mamalo, o le atua sisili ese, o le atua o lo mātou tuma pa ia, o oe le ese amatanga, e le ai fo iso ngā taanga. Na e whaia le me silisili le nei lalolangi, ai whaai ui ai mātou o tangata, na whaia I lo whaatusa pa ia. O le nā, ua mai o na wha leo atu la mātou whaafetai, wha manu, ma la mātou wha neitanga. Ai le umai pēr, lo mātou fia wha ne e atu pēr, le atua lo mātou tamā. O na lo alofam lo anga lei, ia te I mātou, I lea aso ma lea aso. O fua o fōlinga wa aia, o ngā luenga. E pē o na iai, le nei vai taimi. Amu ia I mātou, o loo mātou poto I lalo le nei fale, I le nei tū la o loo mātou maua pēr, le ola ma le manuia mai ate oe. Le tuailo mātou tamā, e pē o na whailoa atu o fōlinga wa aia ia o loa lofa, e le mawhai o na whaangaloinga. Whawhetai, whawhetai. Ai alofa maia a le ali ie. E le ai se whaiva e atu atua. E poto lava tautai, ai se le atu yama. Wa mātou I loa, mātou te I loa foe, wa mātou se. E le lilo le atu langa I lausi la whanga. O lea, e mātou te o le atu ai. Ie e lofa whamangalo mai mātou. Whamangalo mai Samoa. Mai lava I ona taitai. Fale e kalesia. Fale MALŌ. Se ia o lava I se isi e pito I titi. O le sio mātou atunu. Whamangalo mai. Whai unga whai. Ai mei se lava ia te I mātou o lo ta ua o taitai. I te tono mātou a inga. Nuu e kalesia. Whaapea fo I sio mātou MALŌ. Whaamangalo mai lo mātou MATΑ'GALUEGA. Whaamangalo mai fo'i o mātou tiute ma whaiva. Pe a whaapea e leo tonu, maami o tonu, le whatinonga o mātou galuega. Ia whaamangalo mai fo'i, ia te I mātou lo mātou whatuatua. Pe a whaapea o iai fo'i nisi o teimi wa whemomo wa iai, wa le mau tonu, o mātou pala ai, ono matangi vale. I le nei soifuanga ma le nei ola. Whaamangalo mai mātou le atua. E mātou te taritonu, ua lava le toto pa ia o loa lopele o Yesu Keriso. E whai lea masao, I le mātou tāpe nā I mo se tae au. Ma toi fōfō wai a mātou galuega. Ina ia mawhai o na mātou maua le whaatuatua ma lo mātou taritonu I ate oe. O la le pese, ia mātou te talo atu ia, ma te talo whaatawa anau. A wā o oe le li ie, o oe ele lei, e te whaamangalo mai. O la mātou o lenga lea. Le tua whafonga tāloi. O le malia I o mātou manao I mea le lei uma. O le tua e alofa. Ma ia tō le tali ma whātau nu e tu solo mātou whātau anau atu. O mātou whāsifo ma ole atu. Ma whātonga ma mate ila o fio ile nei a fiafi. Ina sei e whaamanuia mai. Whaamanuia ia Samoa ua whaima o mātou tofi. Whaamanuia I ona taitai. Taitai o le MALŌ, taitai o le kalesia, taitai o nuu ma ainga, taitai o ngā luenga, le li ie, o la mātou te tānu, pe soa soani mai. Taitai ma le tonu, taitai ma le poto, taitai ma le alofa, taitai ma le mata'u ia te oe tuso lo fina ngalo mo I mātou. Whamanuia tama whanau o Samoa.
O lo ngā lulu e puno wai ma sa ili matangi sa mo nei, ma so o se tafa o le lalolangi. Se ia e angale lei ma whaamanuia, i ta mā ma tina mātutua o si o manto ua tunuu. O lo lanto whaia le whaiva o tāpua inga, e tāpua ia i whaiva o taitai o lo ua tunuu, ma i mātou uma. Whaamanuia whanau tutupu a ea si o ua tunuu. Ia tutupu maola ma mātau ia te oe, o le puna o le ata mai umalau. Ia e angale lei ma whaamanuia, le vasengo le au sa le vi, so o se whata whaitaulanga i fia i le nei atunuu. O lo la tau whaia le whaiva o tāpua inga, a wā le sao sa moa maona tangata, ina ia tau manuia. Wo mātou te talo jamā, whaamanuia i le ati na e manuia o si o mātou wa tunuu, mo ona tangata. I so o se ati na e, ia e whaatupuina. Whaatamau a inga ina o mātou lau whanua, whaoa ina, puna oa i le sami, ina ia mawhai e o na tali mai lo mātou manao, mo le tau singa o mātou tangata, ai maise lo mātou wa tunuu, ma lona ati na e. Mātou te talo tamā, se ie whaamanuia le whaamasinonga lo wa tunuu, ma le matanga ruenga o whaamasinonga ma le nei tāpua inga. Mātou te talo, tamā se ia e alofangia, le sa folau o sa mo i le angai atu le amatanga o ngā ruenga o le nei tausanga. Te le fita o le ala, e le ise me whaingata ia te oelo mātou utua, pe a e a waia i mātou i mea uma. Ua mātou manatua ia mātou te talo le li ie, e o iai whanoanoanga i le nei a fiafi o na o mafutanga ua avesea. Mātou te talo, wha maise lo wa nganga wha mafanafana. Mana tua fo ia mātou tārusanga, nā i tū whewewea i o le lalolangi o iai le lia i vale o le malosi, ma le mautonu. Sauni e oe so lantou wha moe moe fo. Ia iai le file mu o lo wa nganga, ia i lantou ma i mātou uma. Ua mātou te talo le li ie, le ia se me ma whaia no mātou whaia, e au noa ma le mafuta mai o lo wa nganga. Sao fo i mauli whaiva o lo wa tunuu, pe a e a wai ma ia i mātou. Te talo ma le loto whātaua nauta mā, we si le fia le wha mai wa o mai o mātou lau whanua. Ia e marutia ma marupuipuia le soifua o sa moa maona tangata, mai wha mai whaingatā ua o mai. Whalawe lawe whale nā tūroi le nei vai tau whaingatā o le tausanga, mātou te tu watu pēa ia te oe tamā. Ia awali tia i mātou uma i mea mātou te whaia ma la mātou sa waringo le nei tausanga. I le mafuta mai o lo wanganga pa ia. Se taimi o mātou whaitau wina ua fionga le li ie, whaitau tusi oe o mātou whalongolongo. Se taimi fo i lau ngaina ua fionga o le aso fina ngalo moni mo i mātou, FETALAIGA oe o mātou whalongolongo. O nisi nao te talo, o mawhai ono mātou whaleo i nātu, Hato ai ma te talo lilo lo i loto le tangata la vaia. Mātou te talo le li ie. Ia e whātau nuu e tusa o lau MASANI. Ai le o lo mātou so ona whātau anau. O no ke riso, o ole ma te talo atu ai nei. O le na o a o ia te mātou le te talo. Lo mātou te mai o le lau. Ia pa ia lo suafu. Ngaru na langi pe fai e fo fai a te mato yes nei mato ai e na te mato e o mato
La tātou toe vivi atu I le atua, I lona vi inga, pese tasi lua lima, se lau lua sun lima le pese, mai le tu spese le whakasao, le asauni eile, a whai pese tu whatasi, ale MATΑGALUEGA, mal komisi, wala au tuai foi le sunga ya RONI, a mae alvi inga le, ia ona so ole mal whaita uino le tātou tu spa ia, tātou vi atu I le atua. O le whaitauina o a whianga pa ia lo tātou atua. Tusi whaitau mai le whianga inga tuai. Tusi al perfeta o Iona. Iona lona MATΑ'UPU e tolu. A mata ona whaitau mai lona whai upu mua. Se ia whangata i whai upu e wha. Whafonga o le a o whaitauina. No o mai lea o le a whianga le ali i a Iona.
o le fo'i whaalua mai lea, ua whaapea mai. I nā tūla ia, i alu i ni newa le aiteli, ma tala i atu i ai le tala inga o te whai atu ai i ate oe. Ona tūla i ai lea o Iona, ua alu i ni newa, e whaapei ona fetalai mai o le ali. O le ai matuate le lava ni newa, e tusama le savalinga o aso e tolu. Wa mata o na ulu atu o Iona i le ai. O le savalinga o le aso e tasi. Na alanga foi o ia, ua whaape atu. E to e whanga fulu po, o na whaumatia lea o ni newa. O le tusi whaitau, mai le whianga inga fau. Tusi a Paulo i le kalesia i Roma. Roma lona MATΑ'UPU e ono, a mata le whaitau mai le whai upu e lua se fulu. Se ia whaangata i le whai upu e lua se fulu tolu. Roma e ono, lua se fulu, a mata i le whaitau. Se ia whaangata i lua se fulu tolu. A wasa au noa o tou ma le ami o tonu. Ina o au na o tou i le angasala. Nia fo ini fua na iate o tou wana mua ina mea o tou mama ai i nei ona po. A wa o le unga o ia mea o le oti lea. A o le nei ua tu sau noa o tou nai le angasala. Ma ua fai ma au na le atua. Wa iate o tou, ia o tou fua e o ai i le whaapa i aina. O lona i unga foi, o le ola whaapavau. A wā o le oti, o le tongi lea o le angasala. A o le ola whaapavau, o le mea fua i fuaina mai lea e le atua. I lo tātua lii o Keriso Jesu. Tauna ia whaamania mai le atua, i le whaitauina o ana whiong pa ia, mai le whiangainga tuai, se o mai le whiangainga fau. Mai ai lea tua pēlo na vi inga, nei e o il whaavau. Wa tātou toi vivi atu i le tua e lona vi inga, tolu se lau fitu tasi, lau mai, pēa i ate i mātou upu e o lai, vi inga o le tua.
le la loa ia se upu nea fiafi e tusai ma le valaauina mo le upu folafola le atua. Ia oina whaatalofa atu le nei tūlai le suafa manu MALŌ i Iesu Keriso i lo outou paia ma lo outou mamalu. Le fio mea lo fionga i le tamaitai palemia ia tainane ia le tātou mafuta i foi ma le tina minista o le MATΑGALUEGA ma le komisi a fio tu foi e whaululunga o vaenga i al MALŌ ia tātou mafuta o tamali i o whailaunga tainane i au auna le atua o valaauina ia tātou te ngā lulue ma au auna i nai o tātou tangata e ala i tofinga ua valaauina ai lo outou soifua tālofa i le suafa manu MALŌ i Iesu Keriso. E taunu mai le valaau le aso ananafi i le mātou taitai tusai ma le tofinga le nea fiafi. E whailoa mai e ma le poloa i ale a fionga i le tina minista FA'UPU ma whaamanaia o te lei malamalama lei lea poloa i. Ia leu tam whailawe tipi mai le launga lua i tūla i le tasi le tūla a le whaamanaia ia se i o tō whaafonga i ai. O le launga le sofa manu MALŌ le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ua ou tō ina mai ia le matua mai le tusi whaita waso le ekalesia whaapatonga Kirisiano Samoa e whai ma tusi e tō matau ina ai le tātou potopotonga le nea fiafi pe ona iai le tusi mai le whangainga tuai i ona o lona MATΑ'UPU e tolu whai upu mua e o le wha o le whai upu e wha a maua so wawanoa pe e toi taliu atu i lo maota ona whai tau lea. O le au tū o le nei aso e tusa ma le tusi whai tau aso e whapea. Ua launga i ona valu upu. Ua launga i ona valu upu. Jonah preaches 8 words. Atonu wa talfea unga le lei le au tua le nei aso ia ma le poloa i e peo na o whaamtala atu. O le tala ia iona o le tala MASANI. O le tala ua nofo i o tātou loto o na ia o ina mai lava o tātou tamaiti foi. Ai tau nuu mai le wala au mua a iona se i toi tau taliu ai se whaamtalanga ni meane ua ngalo. E tau nuu mai le wala au mua iona a le atua ia iona. Ai sola al perfetta. Sola one ele i manao e toi tuu seva noa ele atua. E la vea ina ele nu o ni neva. O ni neva o le aitele o le MALŌ asuria. E o le taimi no o vala awina iona. O lo tula i mai asuria i lona MALŌ si tele. Whame o le MALŌ na ia ea le tele o nisi MALŌ ma ia whaato i laloina le MALŌ si sai ai. Le MALŌ asuria o le MALŌ na longo a ma maoa e lona tula i mai. I lona MALŌ si whaafita. Ai mai se le tamau a inga. Ena a vea fo i mala. Na mae ai ma matautia lona whaasawa i le nuu o le atua. Le nuu o Israel. E onga amtu ngā ni whaatinonga na whaia asuria ia Israel. Le nuu o le atua. Whamaia whaamaumaunga nisi o perfetta. O nisi o sauanga na whaatino e asuria ia Israel. Na o lato mai o tamaiti ma teneiti o lato fasioti. O nisi o tangata Israel o lato susunu o laina. Au se tasi fo i o sauanga ma tautia na lato whaatino. Mai no lato sae ina pa o tangata se i tulou. Se i o ina oti. Ale tioa a fetalai le atua ia iona. Whamai, iona alu ini neva. Ma alanga atu iai a wau o mai a lato wanga sala i o luma. Ai ale tioa foi. A sola iona. Sola e le fia manaoa. E whaatau nuu se fina ngalo alofa o le atua. I le nuu saua. Ele iai se langona ia iona se ia toi whaasao mai lava ni neva. Ia iai lava se ava noa e toi lave ina mai ei ni neva. Ono iona o le Israelu. Na o ina iona tala whaasolopito. Masalo e le ngalo ia iona le tala
I le whaatafuna ina e le atua o le nuu o Sodoma ma Gomora. O le isi le nuu o lo whaamtaltala ina le tuspa ia whamai na o iluma o le atua le matu ia o ala tuanga sala. Ai o le teimi ana fetalaiga i le atua i le mea na ia whaumatia loa Sodoma ma Gomora. I le manatu lao iona. A tonu na whaapea le atuai. Ua o atuanga sala ni newa i o luma e aise ai te tuu avanoa ai. O le MATΑ'UPU na whaitauina le nea fiafi mai le MATΑ'UPU e tolu. O le fetalai whaalua mai leo le atua ia iona. Na fetalai mai loa i le MATA'UPU le wha mai na tūlai loa iona. Ma alu e se i whaailo lava le fina ngalo le atua. Na alu tō ai e lava le perfeta. Wha mai upu e valua le launga a iona na alu e peo na fetalai ma poloa ina e le atua se i whaailoa ia ni newa. Wha me e toe whaanga fulupo o na whaumatia leo ni newa. Whaingofia i o launga iona. Na o le valu lava upu. E toe whaanga fulupo o na whaumatia leo ni newa. Na o manatu lava i le whaapupu le nefiafi. Na o le paula se upu e au mai mo i tātou. Ia e pei tai langa o ni newa lea e whaatatau i eile tusi. Ai o se launga e pupu ma whaingofia lo na whaupunga. Ele e tele stei me tāpena ai. E pei o le au ina nei tāpenanga. Au tāpena pena mwa ai i le tusi wa whaima matua le nefiafi. No mai tau ai. Ele e walu whaupu ia upu olo i eile whai upu lea i le launga iona. E to e whaanga fulu pō o na whaumatia leo ni newa. E iwa upu olo o whausia eile whai upu lea. Peita iane. Wawa ai nisi o lo minga i le whaperetania. Peo na iei le tusi longolonga le King James Version. Yet 40 days and Nineveh shall be overthrown. Walu upu. Whapenale si lo minga New King James. E whapenale NIV. E whapenale ESV. E whapenale for the New Living Translation. 40 days from now, Nineveh will be destroyed. Walu upu. Ai whai mai le whasa mua. E toi whaanga fulupo o na whaumatia lea o ni newa. Iwa upu ia te manatu o se mitamitanga. Ai ona langolenga ngana le penina o le Pasifika. Ai ui lea o se launga e pupu. Ai o. O se haunga o lo a fifi mata ui mai ai le lofa tu noa o le atua. O le launga sa tangi ai e ui leo onga ma le loto le anga sala sa whaatino e ni newa i tangata o le atua. E le i vave mai langi so lato whaamsinonga. Ai o se launga o lo i loa ai o lo tua vanoa mai lava le atua. Fas fulu aso, tusa ia ma le iwa se lau ono se fulu i tu la, e tusa fo ia ma lima se fulu fitu afe ono se lau se kone. Oka se taimi ina umi. O se taimi na whaatanga ina e le atua moni newa. Se ia toi fua tai ai, masala mo mai lo lato leanga ina atele. Whapupus whamtalanga. Ina uala ngona ina e le tupo ni newa, ma le nuu le launga a iona e peo na polo a e le atua. Whamai sa lato no nofo i le fuefu. No nofo i le fuefu o le whailonga wali liu e se mai a lato a mio leanga. O sala mo mai a lato anga sala. Whai upe sfulu o le iona le MATΑ'UPU e tolu whamai o na sala mo ai leo le atua i le malaia na ia fetalaia mai na te whaia ia ni newa e le i whaia. O le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le atua tuu avanoa. O le atua e tuu avanoa. Avanoa e toi fua tai ai loto ma mawhauwhau. Avanoa e toi ilo ai peo ngā tusa, lou soi fuanga ma loo nei ola mahala o le atua. Avanoa e toi fangu mai ai i tā ua. Peo whapewhea lau sa valinga mai ia. Fangu mai ai, peo whapewhea le whatinonga o lau wala awina. A whai o oe se whanau, o e usitai. A whai o oe se tane ma se awa, o e whamaoni. A whai o oe se tamā ma se tina, o e alofa i lau whanau.
O to finga to tono le nu o le kalesia o fa pe feo na fatino. Ai o se fangu o le ava no ai fangu ai ta ua. Po a mai lo vala awina i tau tuaina le atunu i to tono ofisa mas o se to finga lava le malo. A o ina ilo tātou tangata masu e ane le tangata i lona lava loto. E le ai ase sina te iloa lona vaivainga. Na o e lava. Other than God, no one understands you best, no one knows you better than yourself. Ava noa ua tu mai e le atua e salamo ai. Na toi liu alo fofonga o le atua i ani neva. Ona sa salamo. E ui o le nuu whaapau ma le nuu e ifo i tupua le nuu leo ni neva. E na wai o lato talinga i le launga e valu upu ai ona. Mai loa o na whaamaua lalo i luma o le atua. O le salamo e au fia ai lo i loa o whaale tonu ma o vaivainga e le ngata i le vāo oe ma le atua o le vāo oe ma le si o uso atangata. O na e whaato ese lea. Mali liu ese mai ai. Ai le atoa foi le salamo. Pe a fai e te sila fia ina. E le atoa toa lava i tātou. Ma tātou te mana o mia ai. O le atua i teimi uma. O na o le atua e ou o le poto. O i e ou o le malosi. O le atua e ou o le amiotonu. Roma e tolu fai pa luas fuma tolu. Pe on feitauina ne fiafi. A wanga sala tangata lava. Ma ua le o i le vi inga mai le atua. For all have sinned and fall short of the glory of God. Le tusi lava Paulo le kalesia i Roma lo nam ta'upu e ono fai pa luas fuma tolu fa mai. A o le oti o le totongi le o le angasala. A o le ola e whaavavau. O le mea fua i fuaina mai lea e le atua. E lo tātou ali o Yesu Keriso. Ne o tātou vale tu lima le aso, ma le taimi, o i tū la, o se kone, ua tuu ina mai e le atua. Ai ale mea tātou te le salamo ai nei. Salamo ma li liu ese, ma li liu atu i le atua. Ai se isa uni mai o i e wha manuia, ma wha ala e a te tātou, o e maa u iona manuia. Salamo tau lai lewa ai le tua e se isa saa mai ona manuia e lo fia i tātou. A whai o le loto ma le onga leo le wha o sala sa whai e ni newa ia Israelu. E na wha aali ai lava le alofa o le tua. Awane o tātou masalo i le alofa. O le alofa e ma whai o na wha aalia mo oe wha aalia mo au. Pe a whai tātou te salamo. O le lui ma le whaalolo ma au al whailaunga le nea fiafi e valu foi upu. Salamo ne iloa se manu o iailo a vanoa. Upu whai pe na whai atu e pupu lava. Nei le maua so teimi pe ata ape atu le nei sauninga. Atono se lao le leile nei wau saunia se talo le salamo. Tātou te whaia te whata i tai mai ai pe a whaiwa e la ngona foi le nea fiafi. E mana o mia o na salamo e ase fuata inga ma se whaafouina o le tātou mafutanga ma le savalinga ma le atua. Ai tātou vaava ai o upu al tuspa ia o ai a tātou wo ai o ia te oe le atua le manuwi e sili. Whaanono mai lo wau ma whaataitai mai i upu le nei te talo. Le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O au le tangata anga sala fa mangalo ya te au mai au ambio le anga uma e ala i le toto i Yesu Keriso a fio mai o e pule lo wola e a mata tu nei se i o i le whaavavau lava. Amen. Whaaftei tele lo mātou atua e le nei tu la fiafi lau upu e tu lei mai o fofonga e whaamalo si aua ia i mātou au whaauau o na mātou au auna ia te oi to tono le nei MALŌ wa e whaasino ma e to tofi ai le soifua o auna ma i mātou uma
mātou te fia manuia i o manuia. Ina ia mwhai ono mātou au nātu male ato atoa. A manuia i mātou, manuia ngā luenga o mātou lima. Manuia si o mātou atunu ufa manuia. I le potopotonga le nea fia ono lou lava suafa Yesu. Amene ma amene. La tātou whae ule nei sauninga i le pese o saunia e lau whai pese tu whatas. Thank you.
te oe lo mātou atua. Whaafteitele lo awai mai ma le to ia o le mea nei lo mafuteina o mātou tangata. A ta ape I mātou ma le mea nei mātou te talo ia, malutia le malanga atu, o au nei lunga le ala, taitaina saunga le mū, le soifua, sausawina I mātou, le toto oi e sukeriso, se I o mātou tau nuu manuia I o mātou ainga o tapua I mai. Au le manuia ma le file mua oe le atua lo mātou tamā, ma le alofa sili o oe Jesu Keriso le lii ma le whaaola. Ma le mafutanga ma oe nganga pa ia le mawai, ia tūmau mai le ilunga o lau whanau le neia fiafi a maisesi o mātou atunu. I umea umai lo vi inga o no lou lava suafa Jesu.